Añárattú añárar decór tarikór elóm iíno fora foribó. Decór elóm, decór tarik iíno fora foribó. Ze honó koumor bútore zodi nizor decór, nizor zator zodi tarik zana no táke, e zat íba, koum íba duniyaittú azi zaibogói de zaibogói, tarikór kitabor fatattú, historir boir fatattú dua házi zagói. Zat hísabe hon zat? Hon zat? Hé? Añárar lumiúri, añárar lumiú ki? Ruáingga. Lumiú óilde ki? Ruáingga. Kintu añára dórmo mani de hísabe añáráre ki hoódde? Musúlman hoódde. Yián zator nam no, musúlman hoódde yián. Ziyán Ruáingga hoór, yián óilde kiyór nam? Zator nam. Toi añárar dec ki accíl? Añárar dec ki? Arkan. Añárar dec Arkan accíl, yián añárar dawa né? Náki no? Añárar dawa. Dawa goróiyattú dolil lage. Al-bayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankar. Onor Ruáingga musúlman, onor dec Arkan de yián onottú dolil asé né? Asé? Foóila cúrut zodi e hotá gán añára fusár loiya, keén? Arkan hoódde yián sairó dhákottú murabba mail hoddúr? Eén hoilé hoi faijjum né? Farim né? Farim né ono? Toi no faillé añára hon Ruáingga óilam? Mor muhtarom buzurg ar dusto, Ruáingga dawa gorír, añárar dec Arkan dawa gorír, kintu añárar dawar uore zodi dolil no táke, attú atta no táke, añárar dec añára faiyum né? No faiyum. E hotálla bóliyore añárattú añárar decór tarikór elóm iíno fora foribó. Decór elóm, decór tarik iíno fora foribó. Ze honó koumor bútore zodi nizor decór, nizor zator zodi tarik zana no táke, e zat íba, koum íba duniyaittú azi zaibogói de zaibogói, tarikór kitabor fatattú, historir boir fatattú dua házi zagói. E hotálla añára Ruáingga musúlman zodi dawa gorídde óile, Arkan zodi dawa gorídde óile, añárattú Arkanor tarik, Ruáinggar tarik, yián zana foribó ki no foribó? Allah tabaraka wa taala nizor decór tarik, nizor zator tarikór elóm hásil goríbolla Allah añára beggúnore toufik nosib gorouk. Incállah fariyum né? Decór muhábbot lage né? Aññí ayat zibá foijjí íba Adom alaihissalatu wassalamor kissá. Adom alaihissalatu wassalamor góthona loi, añárar góthona loiyóre same, same. Ere saito gile hono bec kom nai. Adom alaihissalatu wassalamore banai hoçé dil age? Jonnotor mazé dil. Allah jonnotor mazé di baade ki hoiyé? Allah tabaraka wa taala jonnotot dibar cómot ki hoiyé Adom alaihissalamore? Ki hoiyé? يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. Ó Adom, tui ar tor bou duní zon hoçé táko? Hoçé táko? Jonnotor mazé táko. وكلا منها رغدا. E jonnotottú zen zen mone gorí mone hoó, ziyántu mone hoó, yíantu bicí bicí gorí tuáñra duní zone jonnotor naz u niyamot hó. وكلا منها رغدا, tuáñra duní zone jonnotor naz u niyamot, حيث شئتما, ziyántu mone hoó, yíantu zendilla gorí háte mone hoó, engorí engorí bicí gorí hó. Kintu ekkán hotá manibi, ولا تقربا, tuáñra duní zon ó gattala no zaiba, ولا تقربا هذه الشجرة, gattala no zaiba. Gattala zodi zoódde óile, tuáñrattú gasór gula síriyóre háito mone hoibó. Eé? Zodi gasór gula iín hoódde óile, فتكونا من الظالمين. Tuáñra ki boni zaiba goi ettór mazé? Zalem boni zaiba goi. Toi Allah tabaraka wa taala Adom alaihissalatu wassalamolla jonnotor mazé hondilla hondilla neyamot raikké. Hondilla neyamot raikké. Ek hádise kudusir mazé Allah tabaraka wa taala formaiye. Ki hoiyé? أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. Allah hoódde, añár dindar nekkar bonda ólolla buliyóre, añí jonnotor mazé en en naz u niyamot ókkol toiyar gorí raikkí, ze jonnotor naz u niyamot ítara honodin sóge no deké. Ze jonnotor naz u niyamotor hotá honodin hane no fune, ze jonnotor naz u niyamotor kolfona tarár kolbot no guzore. Tóile héndilla naz u niyamot ókkol añí añár dindar nekkar bonda ólolla buliyóre hoçé raikkí añí? Jonnotor mazé raikkí. Jonnotor bana uggúa háilla suña eri bare de héttor ekkán zaga. Duniyar kúlor mazé za asé, ín beggúnottún aró ki behétor. Jonnotor maiyar húr ókkolor bútottu uggúa húre zodi óre, duniyare zuin gorí zodi hát di saá de óliya, duniyai agagura ki ói zaibói goi? Fór ói zaibói goi. Jonnotor húror maiyafuainde zodi ek fúça sef félai de óle, duniyar doriyar faní beggún ki ói zaibói goi? Miçá ói zaibói goi. Tóile jonnotor naz u niyamotor hotá hoó foribó né eçé aró? Tóile jonnotor naz u niyamotor etebare zai, duniyar zedún naz u niyamot ókkol asé, ín kessú ói faribó né? Náki faribó? Allar nobi jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam formaiye, لو كانت الدنيا تعدل عند الله جناح بعوضة ما سقى كافرا من شربة من ماء. Allar nobi jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame formadde, duniya yián agagura beggúa zodi óre Allar nozdik uggúa moca, uggúa masir fóir borabor zodi ki ódde óile, kimoti ódde óito buli, Allah tabaraka wa taala hono kaferore duniyair mazé eddúk faní uddá no hábaito. Tóile duniyar hono ekkán ki nai? Allar nozdik kimot nai. Tóile en ekkán duniyar naz u niyamot jonnotor naz u niyamotor mukabalar mazé kessú ói faribó né? No faribó. Tóile mor muhtarom buzurgo ar dusto, héndilla naz u niyamotor mazé háre dil de? Hé? Adom alaihissalatu wassalamore dil de. Tóile zendilla niki jonnotor naz u niyamotor bodolar mazé duniyar naz u niyamot kessú no. على هذا القياس, Arkanor mazé zedún naz u niyamot ókkol asé, ínor mukabalar mazé oinno duniyar hono naz u niyamot mukabalat uddá ai faribó né? Faribó né? Arkanor mazé zedún naz u niyamot asé, duniyar hono kúlor mazé nai. Asé? Arkan hoódde zaga yián, fuddá hottú, uttoddá hottú, Allah tabaraka wa taalaye kuduruti fát diyóre giri raikké, fosindá hottú, doindá hottú, Allah tabaraka wa taala kuduroti doriya diyóre gíri raikké. Edde áttu saide faár bodhar, ar edde áttu ki? Doriya bodhar. Arkan hoódde yián kuduroti touror uore alok ekkán dec. Alok ki? Dec. Manúic soilte maincóttu faár lage, faár sára manúic soli no fare, zibon zabon goitté fare né? Faáror mazé ki nazo niyamot asé? Maincé zibon zabon goríbar cómot de gas sára, dargúa sára, bañc sára faribó né? Náki faribó? No faribó. Ín beggún nazo niyamot hoçé asé? Arkanor mazé asé. Manúic zibon zabon goitté doriya sára, faní sára faribó né? No faribó. Nun sára faribó? Ín hoçé asé? Arkanor mazé asé náki nái? Manúic zibon zabon goríbolla hál các, keti bari, ín goríbolla zobin lage né? Eé? Zobin asé né? No matuwa? Asé. Arkanottú zedún don doulot ókkol asé ín Arkannaye eri sára Bormar decor manúic beggúne hái baade uddá basiyóre oinno decor mazé uddá import gorí fare. Fare né? Fare né? Ze decót añára así, hé decót foijjonto Arkanor soil aní háiye, dain aní háiye né? E decót mazé Arkanor endilla nazo niyamot asé né? Náki asé? Nái. Hóde añárar decór mazé tel hoçé asé, ges hoçé asé, zendilla Saudi Arabot asé, Kuwaitot asé, Erakot asé, Misirot asé, añárar decór mazé hoçé asé? Mor muhtarom buzurgo ar dusto, Cófiu zibá hoór yián Arkanor bútore, eçe ges faiyé né? Zibá ehón Cinaye lain logiyé, ges faiyé né eçe? Ges ó asé. Tel lage, keransin lage, asé né? Eé? Asé. Mor muhtarom buzurgo ar dusto, e Arkanor doulot, nazo niyamot, inor nisbot gorí oinno duniyar nazo niyamot, doulot, in zodi saité zodde óile, Arkanor zedún nazo niyamot ókkol asé, inor mukabalar mazé kiccú no. Kiccú no. Te Allah tabaraka wa taala e Adomore e duniya jonnotottú lamai dibar cómot mazé ekkán hotá hoiyé Allah tabaraka wa taala. Ki hoiyé Allah tabaraka wa taala? E Adom, tore jonnotot dibar cómot mazé añí ekkán hotá hoilam, tui cót enor etteba no goribi, ar gondum gattala zaiyóre gondum gula no hábi, kintu tui cóitanor woswasa doriyóre cóitanor etteba gorí, tui gondum gattala zai, gondum gula hái, tui zalem boni giyós goi, zalem ókkol jonnotor mazé honódin tái no fare. Tui ki gorgói ehón? قلنا اهبطوا جميعا. قلنا اهبطوا منها جميعا. E Adom, e Hawa, tui ete loiyóre, anewalar nosol zedukkún asé, in beggún ehón jonnotottú toraturi lami zagói. Hoçé lami zagói? Jonnotottú lami zagói. Kintu ekkán hotá monot rakís, duniyat zaiyóre zibon zabon goribi. Eçe bout muckilat ókkol, hádesa ókkol, wakiya ókkol muúntu aibó. E muckilat inottú tui asanir sáte farai zaibálla buliyóre ekkán ham goribi. Ki? فإما يأتينكم مني هدى. Añár torfóttu tui Adom zatir hañsé, añí Allah Robbul Alaminor torfóttu asmani kitab ókkol aibó, añár torfóttu nobi ókkol aibó. Ze honikkaye zodi añí asmani kitabor etteba goródde óile, endilla rosul uddá ambiya keram ókkolor etteba goródde óile, فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Ó, tui jonnotor nazu niyamot are felaiyódde, inolla yó honó sinta gorá no foribó. Mumor zibon zabon goríballa yó tottú ar honó dhora no foribó. Tóile mor muhtarom buzurgo ar dusto, jonnotor nazu niyamot arai felaiyé de inolla yó sinta gorá no foribó. Adomottú muúntu zibon zabon goitté yó Ar ki gorá no foribó? Dhora no foribó. Ki goródde óile? Allar ó asmani kitabor etteba goródde óile, rosul ókkolor ki manedde óile, hotá maniyóre, rosul ókkolor hátor mazé Islam dormo kobul gorí rosulor etteba goródde óile. Tóile mor muhtarom buzurgo ar dusto, tóile Adomore hoiyóre yián añáráre ki diyé dé? Cíkka diyé dé. Añára yó zodi e Kuran ebong ki hádisor etteba zodi gorídde óile, añárattu Arkanor nazu niyamot félai aiccí dé inor sinta gorá no foribó. Arkanor mazé abar góliyóre, izzot loiyóre, añárar hók loi, rait loiyóre, góliyóre zibon zabon goitté añárattu dhoraiyó no foribó. Ki gorá foribó mattro? Añárattu Kuranor, hádisor ki gorá foribó? Etteba gorá foribó. Tóile mor muhtarom buzurgo ar dusto, Kuran uddá hádis zodi añára mozbutir sáte dóijji dé óile, héttor mazé añárar Arkan, añárar nazu niyamot, añárar don doulot, añárar górbari, añára abbar ki faiyum? Firai wafes faiyum, añárar hók hókuk ól faiyum. Añára Kuran uddá hádis loiyóre zodi zindigi no guzari dé óile, añára Arkano no faiyum, añára douloto no faiyum, añárar górbariyo no faiyum, añárattu e duror mazé fasa foribó. Tóile mor muhtarom buzurgo ar dusto, nizor hók loiyóre, nizor decóre azadi gorí, abar zodiyóre zibon zabon goitté mone hoó dé óile añárattu ki gorá foribó? Mul hotá ki gorá foribó? Kuran uddá hádis loiyóre ki gorá foribó? Zibon zabon gorá foribó. Incállah fariyum? Fariyum? Enferadi zindigi Kuran uddá hádis loiyóre gorá foribó. Ezdewaji zindigi, biya goijjí, fuain furaiyí, eçé añárattu Kuran loiyóre ki gorá foribó? Zibon zabon gorá foribó. Somaj badi táikki, somaj badiyo añárattu Kuran loiyóre ki gorá foribó? Zibon zabon gorá foribó. Decor mazé hókumotor matá áte táikki, hókumotor mazéyo Kuran uddá hádis loiyóre ki gorá foribó? Zibon zabon gorá foribó. Tóile aññí óite loiyóre ó palimen foijjonto Kuranor kitab foribó. Kanun táa foribó. Toi tákidde óile, tákidde óile toi añára ki faiyum dé? Nizor decót, nizor hók loi, azadi loiyóre dhor sára ki gorí faijjum? Zibon zabon gorí faijjum. Incállah, endilla Kuran, ek nombor mazé Kuran hádisor elóm cíki fariyum to añára. Yar baade elóm mutabek amol gorí fariyum. Dui nombor mazé Arkanor tarík, Ruáingar taríkor elóm, iín fori fori, cíka cíki gorí gorí hásil gorí fariyum. Allah añára beggúnore hoó mutabek amol goríbolla toufik nosib gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد